Үтүө күнүнэн убаастабыллаах төрөппүттэр, бүгүн биһиги консультативнай кииммит уочараттаах таһаарыытын эһиги болҕомтоҕутугар саҕалыыбыт. Так, мин Гаврильева Алена Васильевна диэммин, Кэнчээри уһуйаан педагог-психолога буолабын. Бүгүн буоллаҕына мин эһиэхэ оҕо сайдыытын сенситивнэй периодтарын кэпсиэҕим сөп. Сенситивнэй сенсус диэн оттон опциянан бөрүгүөтэ чувство ощущение диэн сөп. Ол аата биһи оҕобут бу тулалыыр эйгэни хайдах ылынарын, ол ылыныыта кини сайдыытыгар туох оруоллааҕын туһунан кэпсиэхпит. Так, сенситивный период периоды араас учуонайдар чинчийэн, сүрдээх элбэх научнай үлэлэри суруйан, бу оҕо сайдыытыгар сүрдээх улахан суолталаах кэрдиис кэм буолар диэн дакаастаан тураллар. Ол курдук Лаврова Мария Монтессори эппитинэн, оҕо төрүөҕүттэн үс сааһыгар диэри духовнай эмбрион эбит. Уонна кини үһүттэн алта сааһыгар диэри бэйэтэ бэйэтин оҥорон таһаарар диэн эппит эбит. Так, оҕобут төрүөҕүттэн түөрт аҥаар ыйыгар диэри киһи саҥатын истэр, саҥарар киһини көрөр уонна хайа диэкиттэн тыас иһиллэригэр төбөтүн хайыһар уонна үтүктэ сатыыр эбит. Онтон биир сааһын туоларын саҕана бэйэтэ эмиэ саҥаран боруобалыыр эбит, сүһүөхтэри, дорҕооннору, тылы уонна оттон кини били тыла сайда илик буолан саҥарыан баҕарар даҕаны кыайан саҥарбат дии, ол иһин төһө кыалларынан араас дорҕооннору таһаарар эбит. Балтараа сааһыгар бэйэтин баҕатын сатаан этэр, биллэрэр уонна да бэйэтэ билэр тылынан саҥара сатыыр. Тылбыт сайдыытыгар бу икки аҥаар үс сааһыгар оҕо тыла бэйэтэ бэйэтигэр саҥарарчы, бэйэтэ өйдүүр тылынан бэйэтэ бэйэтин тылынан тугу эрэ саҥарар, ону сороҕор биһиги өйдөөбөппүт. Ол гынан баран ол кини оннук бэйэтин санаатын этэ сатыыр. Онтон үс аҥаар түөрт сааһыгар бэйэтин толкуйун сатаан киһиэхэ уже тиэрдэр буолар уонна оҕону биһиги кини баҕарбат кэмигэр үөрэттэхпитинэ, бу сенситивнэй периода ааспытын кэннэ күүспүтүнэн үөрэтэ сатыыр буоллахпытына, туох даҕаны үтүө түмүктэри ылбаппыт, ылыахпытын сөп диэн романтизирует эбит. Так, төрүөҕүттэн үс сааһыгар диэри оҕобут бэрээдэги ылынар буолар. Сөп, ол аата буоллаҕына манна тулалыыр эйгэҕэ, бириэмэҕэ, улахан дьону кытта алтыһыыга барытыгар оҕо бэрээдэги бу этигэр-хааныгар иҥэринэр эбит. Ол аата холобура, боростуойдук эттэххэ, күннээҕи режим дии, оҕо кэмиттэн кэмигэр биир бириэмэҕэ утуйар, аһыыр, оонньуур буоллаҕына, кини организма ол бириэмэтигэр үөрэнэр внутренние часы диэн ааттыыбыт дии. Холобура, киэһэ эрдэ 9-8 чааска утуйа үөрэммит оҕо детсадка да кэллэҕинэ эмиэ ол режима киниэхэ заложеннай буолар. Онтон бириэмэтэ суох, бэйэтэ таптаатаҕына турар, таптаатаҕына утуйар буоллаҕына, организма оннук бэрээдэккэ кыайан үөрэммэт эбит. Ол иһин биһиги төрөппүттэр оҕобутун кыра эрдэҕиттэн режими тутуһуннара үөрэтиэхтээхпит. Так, салгыы. Сенсорнай сайдыыбыт диэн бу биһи оҕолорбутугар уопсайынан инники сайдыыларыгар сүрдээх улахан оруоллаах уонна бу саамай бу сайдар кэмнэрэ төрүөхтэриттэн биэс аҥаар эрэ саастарыгар диэри. Бу бириэмэҕэ оҕо туох баар органнара сайдаллар, кини тугу барытын көрөн-истэн, тутан-хабан, тыаһатан, хамсатан, амсайан көрөн, тэҥнээн көрөн тулалыыр эйгэни барытын билсэр. Оннуттан араас сенсорные эталон диэн биһиэхэ холобура кээмэй, өҥ, дьүһүн, хайысха, быһыы да форма буолар, ону буоллаҕына кини барытын бу бириэмэҕэ биэс аҥаар сааһыгар диэри төрүөҕүттэн уже билэр эбит. Ол иһин биһи оҕолорбутун да кинилэр кыралар, пока тугу да өйдөөбөттөр диэммит дьиэ оһохтоохпут, хайаан даҕаны төрүөттэриттэн ыла сразу дьарыктанан киирэн барыахтаахпыт оҕолорбутун кытта. Так. Кыра предметтэри, араас предметтэри булан оҕо тутан-хабан көрөр. Кини бу кыра предмети тутарыгар илиитин бытархай былчыҥнара, бытарбах былчыҥнара сайдаллар уонна ловкоһа сайдар, ол аата имигэс буолара сөпкө тутан Аһаа, сөптөөх дьайыыны оҥорор буолар. Мантыкайбыт биһиэнэ балтараатыттан 5 аҥаар сааһыгар диэри. Холобура, оҕо айаҕар угуойун диэн куттанан кыра оонньуурдары игин биэрбэт буоллахпытына, оҕобут бу бытархай былчыҥнара, тарбаҕын былчыҥнара сайдыбаттар. Сөп, оччоҕуна кэнники оҕобут саҥарар саҥатыгар даҕаны, толкуйугар даҕаны ыарахаттары көрсүөн сөп. Так, онтон биириттэн 4 сааһыгар диэри дьэ оҕобут саамай күүскэ хамсанар дьэ. Бу кып-кыра эһээхэй оҕобут сатаан хаамар буолар, сыыллар, онно-манна хатаастар, ыстана сатыыр. Вот ити бириэмэтигэр 4 сааһыгар диэри биһи оҕону элбэхтэ хамсатыахтаахпыт. Прогулка кэмигэр дьиэҕэ араас оонньуурдарынан даҕаны оонньотон, снарядтарга даҕаны эмиэ оонньотоммут дьарыктыахтаахпыт. Бу хамсаныы оҕо мэйиитэ сайдыытыгар сүрдээх улахан оруоллаах. Кэнники бу оҕо билиини-көрүүнү ыларыгар уонна оттон киһи быһыытынан обществоҕа киириитигэр сүрдээх улахан оруоллаах. Сөп. Социальнай навыктар диэн бу оҕо сатабыллара икки аҥаарыттан 6 сааһыгар диэри сайыннарыахтаахпыт. Эйэҕэс майгылаах буоларга, быраабыланы, этикеты билэргэ уонна бэйэтин поведениетын сатаан салайынарга. Бу икки аҥаар сааһыттан уже саҕаланар. Биһи кыралаан кобра можно, нельзя диэнтэн саҕалаан үөрэтиэхтээхпит. Оҕо наар бэйэтэ билбитинэн, бэйэтэ баҕарбытынан сылдьар буоллаҕына, кэнники детсадка кэлэн баран быраабыланы ылынарыгар ыарахаттары көрсүөн сөп. Так, уонна иккититтэн 5 сааһыгар диэри оҕоҕо элбэхтик музыканы иһитиннэриэххэ наада, мелодияны, ритмы уонна подорҕоон үрдүк, намыһах дорҕоон, түргэн, бытаан музыка диэн уже кини арааран истэр уонна өйдүүр. Ол иһин бу бириэмэҕэ оҕоҕо бу музыкальнай сайдыытыгар эмиэ болҕомто ууруохха наада. Так, бу сенситивный периода хаһан буоларый? Ону хантан билэбиний диир буоллаххытына, бу сенситивный период хаһан саҕаланара биллибэт. Сөп, эппитим курдук төрүөҕүттэн диэтибитчэ, сүрдээх элбэх процесстары киниэхэ төрүөҕүттэн сайдаллар уонна биллибэтинэн киһи хараҕар быраҕыллыбат ол оҕо бэйэтэ тулалыыр дьоно киниэхэ хайдах сыһыаннаһалларыттан, кинини кытта хайдах кэпсэтэллэриттэн саҕалаан бэйэтигэр уже этигэр-хааныгар иҥэринэн тулалыыр обществоҕа олоххо дьэ бэлэмэ уже саҕаланан киирэн барар. Холобура ыллаҕына биир саастаах оҕо уже 10 тылы билэр буолуохтаах. Сөп, кини биирин туолуор диэри быстах кыра бэйэтэ өйдүүр тылларынан саҥарар. Холобура амам, бай-бай, тай-тай диэн курдук. Онтон биирдээх оҕо уже 10 тылы билэр буолуохтаах. Бу мама, папа диэнтэн саҕалаан, онно биир тыллаах этиини оҥорор кини дии. Так, онтон балтараа сааһыгар уже тылын саппааһа байан, 70 100 тылга тиийиэхтээх. Икки тыллаах этиини оҥорор буолуохтаах, холобура, пипи, биэр, илин диэн курдук таһырдьа барыахха диэн диэн икки тыллаах этиинэн саҥарыахтаах. Икки саастаах оҕо былаана 300 тылы билиэхтээх. Уонна икки-үс тыллаах этиини оҥорор, предмет бэлиэтин бэлиэтиир тылы туттар. Холобура, таһырдьа тымныы буолбут, папа үлэлии барбыт игин диэн курдук ээ. Үс саастаах оҕо тыһыынча, балтараа тыһыынча тылы сатаан туттар буолуохтаах уонна толору этиинэн саҥарыахтаах. Хомойуох иһин билигин аныгы оҕолор олох тылбыт сайдыыта сылларга мөлтөөн иһэр, биһи барыны кэтээн көрө сылдьабыт, билэбит. Ол иһин буолан бу тыл сайдыытыгар сүрдээх элбэх болҕомтону ууруохха наада. Бастаан булаҕына оҕо пассивный словарь диэн сайдар буолуоҕа. Ол аата оҕо биһиги саҥарарбытын, биһиги интонациябытын, биһи эмоциябытын, бу саҥарар тылларбытын барытын истэр уонна өйүгэр хатыы сылдьар. Сатаан саҥарбат да буоллаҕына. Ол иһин оҕону бу кыра диэбэккэбит, сүүсүкайдаспаккабыт, уже улахан киһи курдук кэпсэтиэхтээхпит. Онтон пассивный словара сайдыбыт эрэ оҕо активный словара сайдар. Ол аата бэйэтэ саҥарар буолар. Пассивный словара сайдыбатаҕына, биһи оҕобутун кытта кэпсэппэт буоллахпытына, кини үс сааһа буолар уонна кыайан саҥарбат. Ол иһин биһи кыһартаҕына, киниэхэ болҕомтобутун уурбатах эбиппит. Сөп. Аны буоллаҕына тылбыт сайдыыта биһи толкуйдуур дьоҕурбутун кытта, ол эбэтэр мышлениены кытта ыкса сибээстээх. Оҕо буоллаҕына предметтэри көрөн, тутан-хабан билэрбитин курдук тыытан көрөр, предмет холобура тугу гынар эбитий, хайдах эбитий диэн тутан-хабан көрдөҕүнэ эрэ билэр. Ол иһин кини мышлениета наглядно действенное мышление диэн ааттанар кыра сааһыгар сөп. Холобура мээчик ылла көрдө, аһата көҥүл эбит, сымнаҕас дуу, кытаанах дуу, итии дуу, тымныы дуу, тыаһыыр дуу, тыаһаабат дуу диэн кини ол иһин тугу барытын тыытар, барытын хаһан, хаһан сабан көрөр дии. Так, өҥүнэн, дьүһүнүнэн, кээмэйинэн, ыйааһынынан, тугунан барытынан итинник араас предметтэри тэҥнээн көрөр. Ону кини Бу хараҕынан көрбүтүн илиитин кытта сибээһэ координация движений рук и зрения диэн диир итинтиэбит сайдыахтаах уонна тулалыыр эйгэҕэ бу пространствоҕа эмиэ хайысхаҕа билэ үөрэнэр. Бу иннигэр баар дуу, кэннигэр баар дуу, ыраах турар дуу, чугас турар дуу диэн. Так, аны биһиэхэ биир сүрүн эмиэ психическэй процесспыт болҕомто буолар, внимание диэн нууччалыыта. Оҕо болҕомтото оттон кыра оҕо киэнэ биллэн турар кыра. Уонна непроизвольное внимание диэн оҕо болҕомтотун биһи хайдах тардабытый? Тугу эрэ эмискэ көрдөрөбүт, онон тугу эбит эмискэ баайытан хаалар дии. Аһа көрдөрөбүт уонна кистээн кэһэбит. Онно оҕобут көрөр, интириэһиргиир. Онно улаатан истэҕин аайы объем внимания улаатан иһэр. Сөп. Уонна кыра оҕо буоллаҕына ордук хамсыыр предметтэригин интэриэһиргээн көрөр, ол иһин өйдөөн көрөргүт буолуо, кыра оҕолор олору телевизорга рекламаны игин наһаа көрөллөр дии. Туйах онно маннык уларыйа турар ол иһин. Сөп. Ону эһиги оҕо болҕомтотун тардар гына холобура ол көрөр бу ким баарый, туох баарый, хайдаҕый, туох гынарый итин диэҥи тэҥэ бииргэ оонньоһон кэпсэтиэхтээхпит. Так, уонна оҕо болҕомтото ити кылгас диэн дии. Кини төһөнөн сааһа кыра даҕаны оччонон дьарыктанар дьарыга кылгас буолуохтаах. Сөп? Арыый чоһун холобура ити хамсаныылаах, музыкальнай хайысхалаах дьарыктар арыый уһун буолуохтарын сөп. Онтон холобура олорон эрэ оҥорор ити лепка буоллун, уруһуй буоллун, конструирование буоллун да, остуолга олорон эрэ оонньуур оонньуулар буоллуннар, кинилэр бириэмэлэринэн арыый кылгас буолуохтаахтар. Оҕо сылайбатын курдук. Сөп. Онтон оҕо өйүгэр тутан хаалар дьоҕура память диэн. Биириттэн үс сааһыгар диэри болҕомто курдук эмиэ непроизвольный диэн сөп. Ол аата оҕо мин маны хайаан да өйдүөхтээхпин игин диэн бэйэтин кыайан салайыммат буоллаҕа дии. Кини били тугу интириэһиргээбитин өйдөөн көрөр сөп. Киниэхэ туох интириэһинэй буолбутун ону өйдөөн хаалан баран кэнники холобура туох эрэ оонньууру сэргии көрбүт иһин буоллаҕына онтукайын сонурҕаан баран эмиэ өйдөөн кэлэн көрөр. Оонньуу бириэмэтигэр сайдар бу памятпыт уонна уопсайынан туох баар бу психическэй процесстар барыта оонньуу нөҥүө сайыннарабыт. Так, Төрөппүттэр баҕана холобура биһиги тугу оонньотуохпутуй диэн саныыр буоллаххытына, оттон билигин маҕаһыыҥҥа араас оонньуур элбэх, ону таһынан дьиэбитигэр даҕаны любой биһиэхэ дьиэбитигэр баар материаллартан араас оонньуулары, тренажердары, оонньуурдары, чилиилэри оҥорон олорбутун кытта дьарыктаныаххытын сөп. Билигин салгыы биһиги иитээччилэрбит эһиэхэ оннук бэйэлэрэ оҥорбуттарын, оонньуурдарын көрдөрүөхтэрэ. Так, бастаан былааны биһиги Елена Аркадьевна Елена Аркадьевна хаппахтарынан оҥорбут оонньуутун видеотын көрүөхпүт. Оонньуу сылдьан оттон араас боппуруоһу биэрэҥҥит, холобура бөҕө болҕомтону эрэ сайыннарар диэбэппит. Тугу туох баар тылын сайдыытыттан толкуйдуур дьоҕуругар диэри туга барыта сайдар. Үтүө күнүнэн үрүө хаппахтарынан оонньуулары көрдөрүөхпүн баҕарабын. Үрүө хаппахтарынан оонньоон оҕо тарбахтарын булчуннара сайдар, өҥү араарарга үөрэнэр, толкуйдуур дьоҕура сайдар, схеманан көрөн үлэлии үөрэнэр. Кыра бөлөх иитиллээччилэригэр сөптөөх оонньуулар көрүөххэйиҥ. Өҥү сөпкө уур, Хаппахтары өҥүнэн көрөҥҥүн сөпкө наардаа. Хаппахтары холбоон араас фигуралары, оонньуурдары оҥоруохха сөп курдук. Үтүктэн оҥор. Оонньуурдары бул. Ууттан өҥнөрү бас. Схеманан үлэ. Өҥнөрү араартаан иһиккэ угуу. Артистическай көбүөр оҥоруохха сөп. Ити курдук күрүө хаппахтарынан араас оонньуулары оонньуохха сөп. Болҕомтоҕут иһин махтал. Сөп ити оҕолорбут күннэтэ иһит күрүөлэрин хаппаҕынан сүрдээх элбэх оонньууну толкуйдаан оҥоруохха сөп. Сөп билигин салгыы Марианна Романовна биһиги иитээччибит. Ищу толковых механиков. Выбирайте цыганского выходите. С меня надежные инструменты, премии по итогам работы. ХХРУ. Работа есть всегда. Ити кыра техническэй алҕас. Үтүө күнүнэн күндү төрөппүттэр! Мин эһиэхэ буоллаҕына оонньуулары көрдөрүөҕүм. Бу оонньуу аата шнуровка. Маннык оонньуулар маҕаһыыҥҥа атыыланаллар эбэтэр бэйэҕит эмиэ дьиэҕитигэр боростуой материаллартан оҥоруоххутун сөп. Бу манна шнуру ылаллар уонна бэлэм хайаҕастарга уган иһэллэр. Манна оҕо тарбахтара сайдар уонна хараҕын глазомера сайдар. Бу курдук уган иһэллэр. Бу шнуровка араас көрүҥнээх буолар, размера да элбэх уонна көрүҥнэрэ эмиэ арааһынай кыллар иһин буолуохтарын сөп. Эбэтэр бачыыҥкалар, хоппуоскалар иһин атах таҥастара иһин буолуохтарын сөп. Хаххы кэпсиир оонньуурум бу олох дьиэҕэ сүрдээх боростуойдук оҥоһуллар. Бу көрөргүт курдук картонунан оҥоһуллубут. Картону ыланнар бу цветной кумааҕылары кырыйталааннар сыһырталаабыттар уонна үрдүнэн скотчтаабыттар. Бу манна бу оонньуурга оҕо форманы уонна дьүһүннэри билэ үөрэнэр. Бу маннык тууллар бу иһигэр ылыммыт уган иһэҕит өҥнөрүн уонна дьүһүннэрин сөпкө талаҥҥыт. Халхы кэпсиир оонньуурум бу сүрдээх боростуой оонньуур эмиэ оҥорорго. Бу буоллаҕына араса бытыыккатыттан оҥоһуллубут уонна бу манна төбөтүгэр үөһээ өттүгэр кыыллары уруһуйдаабыттар. Холобура биһиги бу ыт уонна куоска уруһуйдаатыбыт. Кинилэргэ бу иһигэр астара угулла сылдьар. Холобура, оҕо куоска тугу сөбүлүүрүй? Балыгы сөбүлүүр. Бу балыгы ылан ыйыгар ылар. Онтон ыкка ыт тугу сөбүлүүрүй? Ыт уҥуоҕу кирэрин сөбүлүүр. Эмиэ бу иһигэр ылан угар. Онтон сүөкээн баран иккистээн эмиэ маннык аһатыан сөп. Салгыы Айталина Юрьевна оҥорбут ролигын көрүөххэйиҥ. Сөп, Айталина Юрьевна эмиэ дьиэҕэ бу оҥоруохха сөбүй диэн сүрдээх доступнай материалга оҥорсо оонньууларын көрүөхпүт. Бу оонньуу кэмигэр оҕобут эппит курдук өҥө дьүһүнэр аарар, предмет быһыытын, кээмэйин билэ үөрэнэр, ахсааны үөрэтиэхпитин сөп, улаатан истэҕинэ, уонна биллэн турар кэпсэтэбит, тылбытын сайыннарабыт. Үтүө күнүнэн! Мин бүгүн эһиэхэ ийэ хайдах оҕотугар чэпчэкитик уонна түргэнник дьиэ иһиттэн көстөр материаллартан араас сайыннарар оонньуулары көрүөхпүн баҕарабын. Бу оонньууга көмөлөрүнэн оҕо толкуйдуур дьоҕура, өҥү-дьүһүнү билэр, араара үөрэнэр, тарбаҕын былчыҥнара сайдар. Оонньуохпут иннинэ тарбахчааннарбытын эргийиҥ. Онно биһиэхэ көмө буолаллар хайа баҕарар ийэҕэ баар маллар. Холобур, ас буһарар фольга. Фольганан араастаан оонньуохха сөп: үрэн көрөн, тыаһатан көрөн уонна имитэн көрөн. Оҕо олус сэргиир, интэриэһиргиир. Оҕо чэгиэн туруктаах, доруобай буоларын туһугар ийэ оҕотун хас биирдии тарбаҕын төбөтүн, ытыһын, атаҕын тилэҕин массажтыы сылдьыахтаах. Салгыы көрүҥ оҕону толкуйдатар, сайыннарар араас оонньуулары. Бастакы оонньуубут малы быһыытынан көрөн сөпкө оонньуур. Иккис оонньуубут оҕолор сирэйдэрин сөпкө булларыы. Үһүс оонньуубут схеманан үлэ, чыычаах уйатын оҥор. Төрдүс оонньуубут доҕорбор Томаска дьиэтигэр кэлэригэр көмөлөс диэн, поезд суолун оҥорон биэр. Бэһис тиһэх оонньуубутунан буолар макарону сөпкө өҥүнэн наардаан иһиттэргэ ук диэн. Оҕо бу оонньууну олус сэргиир уонна сөбүлүүр. Болҕомтоҕут иһин баһыыбаларын. Сөп, салгыы билигин оонньуулары билиһиннэриэҕэ. Марианна Николаевна, иитээччи бэйэт. Үтүө күнүнэн күндү төрөппүттэр! Эһиги бэйэҕит оонньуулары оҥороҥҥут, дьиэҕитигэр оҕолоргутун сайыннарыаххытын сөп. Холобура, мин билигин Билигин көрдөрүөҕүм, холобура бу бизиборд оҥорбуппут, араас бу оонньуулары холобура хаппахтарын аһа тутан-хабан көрөллөр оҕолор. Манна тарбахтарын булчуга сайдар, Аны тугунан баҕар оҥоруохха сөп араадынайдаан Дьүһүннэри эмиэ үөрэтэллэр, көрөллөр. Онтон иккис оонньуубут холобура бу хоруопканы ылан баран манна тугу баҕар куйгуохха сөп, холобура биһиэхэ сайдыах сылдьар уонна хайаҕас оҥортоон бараммыт бу дьүһүйэринэн кырааскалаан биэрэбит уонна бу суол ыламмыт кыччатан суруйан баран бу дьүһүйэри булан таба Иһиллэри араара үөрэнэр. Онтон үһүс оонньуубут эмиэ коробканы ылан маннык мороженай палочкаларын эмиэ коробкаларын баран араас дьоһуннан кырааскалаан баран икки өттүтүгэр бу уонна бу резинкаҕа тахса икки өттүтүгэр резинка баайан баран эмиэ дьүһүннэринэн булан оҕуһтар. Оруобай палочкаҕа оруобай саһархайга саһархай. Эмиэ оҕо дьүһүннэри үөрэтэригэр көмөлөөх оонньуу. Сөпчити курдук басталлаах төрөппүттэр оҕолорбутун кытта элбэхтик кэпсэтии, дьарыктаныы, бииргэ оонньоһуу, оннуттан эппиппит курдук дьиэ оҕо сайдыытыгар сензитивнэй период сүрдээх улахан суолталаах диэн Өйдөөммүт, оҕоҕутун сөпкө сайыннараҥҥыт, детсадка кэлэргитигэр бэлэмнээх буолуоххутун. Аныгыскы дьарыкта көрсүөххэ диэри.